Mikay. Asa si Mikay? Agoy, di balik na. The stars ko. Ayaw na magsuro-suro sa plaza. Si Alia gabarang-barang sa plaza. Ayaw na gabarang-barang sa plaza. Yay! Where's my daughter? Nasa my Kapo po, elementary school. Isa ka mo, elementary school. Oh, kita yan, isa Teresa. Aman. Agoy, tara. Hi, baby. Hello. May. Oh. Hi. Very good. Nakita naman lagi na. What about this one? Where's Lola? Olay, go, go, go. Elementary school. Hep, hep. Okay, ihatag ka mo ni Ma'am Kate sa gamay nga